w roli głównej powrót nieznajomego. W pozostałych rolach chodź tu, Kiciu. Grzeczna dziewczynka. Chodź. Witam.
Dyliżans przewozi $200,000. Żołnierze na pewno za nim jadą. Dogonią go dopiero w Moon Village. Mów dalej, inspektorze Ross. Pan Stanley jedzie na meksykańską granicę. Namówiłem go na zmianę koni w Moon Village. Musicie dotrzeć tam przed żołnierzami. Dobra robota, inspektorze. Czekam na szmal, na który się umówiliśmy. Niech się pan nie martwi. Dostanie pan wszystko. Wdrap się i zagwiszcz, gdy nadjedzie dyliżans. Robi się. Jedź, kiciu. Bang! Bang, bang, bang! Wasz krewny? Nigdy nie słyszałem o pochówkach w wodzie. Mój koń nie może się napić. Racja. Więc wykop mu porządny grób. W porząsiu, szefie. Bóg mi świadkiem, że nigdy nie odmawiam komuś przysługi.
Tylko żeby nie był za mały. Wykop taki na 2 metry. Powinno wystarczyć. Ile masz wzrostu? 1,80 m. W kapeluszu. Więc wykop drugi taki grób. Za szeroki. Nie sądzę. W końcu mam jakiś zawód. Idź po ciało. No dalej. Inspektor pocztowy Ross.
Oszczędź nam tej pracy. Miałeś nie bić go po twarzy. Twojej żonie i córce nie podoba się twój upór. Nie przypominasz tatusia. Twoja matka spiknęła się z podobnym do mnie. Powiedz coś panu Enplen. Jim, dość tej kary. Father, don't let them kill Tatko, nie daj się zabić. Właśnie, tatko. Bo Austin ma chrapkę na twoją córkę. Zaraz stracę cierpliwość i nie zostawimy przy życiu żadnego mężczyzny. Racja, Alvarez? Mamy kłopot. Masz tylko się uśmiechać, gdy przyjezdni będą zmieniać konie. Dyliżans będzie miał eskortę. Nie chcemy kłopotów. Zrób to. Zgoda. Chowajcie się w waszych brudnych domach, bo nie jesteście godni służyć Panu. Bowiem śmiertelnik, który przemawia, potrzebuje tylko kilku centów. Księga Wyjścia, rozdział 20, wers 24. Poświęcisz wszystkie zwierzęta, owce, krowy. Rozdział 25, wers 1. Przyjmę od wszystkich daninę. Złoto, srebro, mosiąc. Buty, ubrania, jaja, ryby. Ku chwale Pana.
Słyszeliście słowa pisma, synowie dobrych kobiet? Słyszeliście diabelski głos? Widzieliście ogień piekielny? Wyłaźcie z nor. Chodźcie i kupcie sobie bilet do raju. Ile kosztuje? Co? Bilet. Duchowo czy materialnie? Obojętnie. Materialnie tyle, ile masz w kieszeni, ale nie mniej niż dolara. A duchowo to długa dyskusja. Mam czas. Jesteś nowy w mieście. Nigdy cię tu nie widziałem. Ma to znaczenie dla biletu? Nie. Więc mów kazanie. Księga Psalmów. Psalm 1. Słuchaj słów Pana. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych i nie wchodzi na drogę grzeszników. Witaj, proroku. Panie Austinie, niech Bóg cię błogosławi. To byłoby coś. Złaź z ambony i szukaj klientów gdzie indziej. Jak może pan przeszkadzać w szerzeniu Słowa Bożego? Na twoim miejscu nie dyskutowałbym. I tak miałem już iść. Co z ciebie za prorok? Jak to? Przed chwilą wrzeszczałeś do pustki, a teraz masz uszy, które słuchają. Na świecie są różne uszy. Te uszy lubią słuchać Słowa Bożego. Cóż, powąchaj powietrze i powiedz, co czujesz. Czuję kłopoty. Gdybym był twoim panem, straciłbym w ciebie wiarę. Poza tym, chcę mój bilet do nieba. To powinno wystarczyć. To był nowy federalny dolar. Nie chcę kłopotów. Wystarczyło powiedzieć, czego chcecie. Bóg mi świadkiem, że nigdy nie odmawiam komuś posługi. Odchodzę. Miałeś rację, proroku. Też czuję kłopoty. Kto to? Nazywają ich skarbem granicy. Co? Można zgarnąć za nich 10 000 dolarów. A ten, który strzelał? Nazywa się Unplan. Wiesz, co to znaczy? Ktoś, kto nie chybia. Pokaż monetę. Co? Dolara. Da się lepiej. Dzięki. Żegnaj, starcze. Wracasz tam? Lubię kłopoty. Mogę na nich skorzystać.
Nie musisz szukać daleko. Zabierz mu broń. Amen. To on? To on? I don't Nie wiem. To on? Kim mam być? Przy wodopoju było 3 mężczyzn. 4. Zapłacisz za 3. Zabijcie go po cichu. Witaj, Jess. Jim, wszystko dobrze? Tak. Ile kilometrów do granicy? 50. Zmień konie. Nie chcemy być tu dłużej niż trzeba. Donald, Donaldzie, tak? I'm a little tired. Mogę wejść do środka, żeby się odświeżyć? Freshen up a little bit. Aż zmienią konie.
Mordercy. Nie martwcie się mną, tylko tymi na zewnątrz, o ile nie jest za późno. To nic poważnego. Try to be calm. Spróbuj być spokojny. Ci biedni ludzie. To moja wina. Gdybym nie był takim tchórzem, ostrzegłbym ich. Mieli broń. Mogli się bronić. Zrobiłeś, co musiałeś. Prawie cię zabili. Urzędnik pocztowy ma obowiązki. Mogłem ostrzec pana Stanleya. Chcę zobaczyć ich na stryczku. Sam zacisnę im go na szyi. Biedna kobieta. Kto tu dowodzi? Nikt. Ale jestem naczelnikiem poczty. Kto ich zabił? Bandyci. Wjechali do miasta kilka godzin temu. 20. Stanley z Arizony. Jego bank splajtował. Chciał wyjechać z kraju z rodziną i sporą ilością złota. Sprawdźcie bagaż. Rozpoznałeś tych bandytów? Nie, poruczniku. Bardzo się baliśmy. Wątpię, że ich rozpoznamy. Pobili mnie i postrzelili. To nie powód, by ich nie rozpoznać. Ten mężczyzna wykazał się wielką odwagą. Widziałem to straszne zdarzenie. Nawet pan i pańscy ludzie. Kim jesteś? Z West Point? Oczywiście. Inspektor pocztowy Ross. Co pan mówił o bandytach? Ma pan jakieś nazwisko? Porucznik Stafford. Chyba rozpoznałem jednego z bandytów z listu gończego. Którego? Ann Plen. Co ukradli? Okutą skrzynię. Pewnie jadą na granicę.
Lepiej nie tracić czasu. Proszę wybaczyć, inspektorze, ale nie lubię dwóch typów ludzi. Tych, którzy twierdzą, że nic nie wiedzą. I tych, którzy twierdzą, że wiedzą wszystko. Jedziemy. Proszę wybaczyć, poruczniku. Ale tacy twardziele albo robią wielkie kariery, albo umierają młodo. Dobrze powiedziane. Do zobaczenia. Panie, przygarnij do siebie tych ludzi i pozwól, by służyli ci w raju. Amen. Find them at least a place in the servants' quarters of paradise. Amen. Amen. Zanieś słowa o rajskich nagrodach do najbliższego miasta. Jedziesz do Santo Spirito, Jim? Oczywiście. Poczta musi dotrzeć. Błogosławię tam ślub. Mogę się zabrać? Masz forsę? Nie, ale pobłogosławi cię Bóg. Poczta nie udziela mu kredytu. Niech jedzie, ja zapłacę. Co tam robisz? I kim jesteś? Inspektor pocztowy Ross. Masz powód, by mi nie wierzyć? Absolutnie. Miło poznać. Wsiadaj. Możesz jechać, skoro inspektor za ciebie ręczy. Dziękuję, bracie. Jedźmy. Co cię bawi? Myślałem o mężczyźnie z Salt Lake City, który podawał się za inspektora Rossa. W dzisiejszych czasach każdy próbuje być kimś innym. Bez wątpienia.
¡Malditos cochinísimos! ¡Malditos ustedes todos una mujer! ¡Hombre valeroso! ¡Sin miedo! ¡No tengo pistola! ¿Usted por qué no me mata? Chrysler, co on gada? Że jest biedny, ale wciąż jest mężczyzną. I gdyby miał broń, zabiłby cię. Daj mu broń. Ty masz broń i on też. Chrysler. May God ride with you. Bóg z tobą, bracie. Thank you, old man. Dzięki, starcze. And God bless you. I z Panem też. Amen. Amen. Here we are, Inspector. Jesteśmy, inspektorze. Zmienię konie i...
So we meet again. Znów się spotykamy. Yeah. Tak. There's an old friend. Jest tu twój stary przyjaciel. Well, look who's here. Kogo tu mamy? Inspector Ross. Inspektorze Ross? Jim, Jim? I knew about you. Wiedziałem od początku. What do you want? Czego chcesz And what are you looking i czego szukasz? Mr. Stanley. Pan before he Stanley died, przekazał mi przed śmiercią całe złoto. gold. So you thought you could I get it. chcesz je odebrać? That's right. Zgadza się. There's the gold. Złoto. Spójrz. Feel it. Dotknij. Touch it. Where's the others? Gdzie drugi dyliżans? Nice work. Dobra robota. It's exactly like Wygląda jak tamten. Not even the man who made it could. Nikt nie zobaczy różnicy. Well, Cóż, Here's your money. twoja forsa. thank you. Dziękuję.
Jazda! You want the gold? Chcesz złota? Now get it. Bierz je. Excuse me. Pani wybaczy.
The ways of the Lord. Niezbadane są ścieżki Pana. They sure are. Bez wątpienia. He changed the coach? Podmienił dyliżans? Tak. That bastard. Kanalia. He really broke it off in us, didn't he? Złamałeś przykazanie, starcze? Good, Jim. Jim. What's that? Co to? The only thing Jedyna rzecz, jaką zostawił mi ojciec. works pretty good. Dobra na bliski dystans. Hey, let me see. Pokaż. Well, old man, Rozpętamy dziś piekło w Moon Village.
Ethel? Ethel, Ethel, get your things. bierz swoje rzeczy, wyjeżdżamy. Right now, I'll explain to you later. Where's Carolyn? Gdzie Caroline? And where's the stage? A gdzie Diligence? The real one. Prawdziwy. The one. Ten ze złotem. The coach? You have Ty go masz. Don't play stupid. Nie udawaj głupka. Even your wife. Nawet twoja żona wie, co kombinujesz. Ethel. Ethel, You stupid kretyni. fools. Don't you Nie understand? rozumiesz? The coach is Diligence podmienił fałszywy inspektor Ross. When, Jim? Kiedy? Tell me. How am I supposed- Skąd mam wiedzieć? It's your To fault. wasza wina. With all your Powinniście go men, you ścigać. should've gone after him. The stagecoach. Gdzie Diligence? Where is it? I don't know. Nie wiem. I don't know! Austin! Austin, Now don't be afraid. nie bój się. I'm a real Jestem dżentelmenem. I don't know. Nie wiem. Believe me. Uwierz. Believe me. Stop it! Przestańcie. Austin's a pig. Austin to świnia, But your a daughter, twoja córka jest piękna. pretty little girl. Can't hear you out there, Austin. Nie słyszę cię. Jim! Jim, It's in the cemetery. jest na cmentarzu. No! Nie. Let's go! Idziemy. Gdzie konie? Thus saith the Lord. Pan rzekł, uwolnię was i pogalopujecie przed siebie. Make a ball of thee, and you shall roll. Get that fool Ściągnijcie tego głupka. You will die. Umrzecie. Wasze dumne serca sczezną.
Amen. Alvarez, Chrysler, Austin. How much? Ile? 10,000. 10 tysięcy. 1,000. Lieutenant, Poruczniku, Lieutenant? poruczniku, Hello, Inspector. witam, inspektorze. Done a good job. Spisał się pan. Well, we do what we can. Robię co mogę. Yeah. There's a reward. Nagroda jest tu. Here it is. Proszę, No, I can't accept nie mogę przyjąć. company. Zasady. But I'd appreciate it if you could Należy się temu dżentelmenowi. To jego zasługa. that really deserves it. Right? W porządku. Alfred. Będę się za was modlił. And this is mine. A to moja. A cigar? Cygaro? Thank you. Dziękuję. Well, I guess I better be... Muszę odwieźć dyliżans do centrali. Lieutenant. Be seeing you. Do zobaczenia. Inspector. Żegnam, inspektorze. Got a match? Ma pan zapałki? Yeah. Proszę. Thank you. Dziękuję. Keep them. Proszę je zatrzymać. And if you hear about that A gold, jeśli Lieutenant, usłyszy pan o złocie, you be sure to let me proszę know, dać right? znać. Sure. Jasne. Be seeing you around. Do zobaczenia. I'll see you around.
You pray for me sometime. Módl się za mnie, starcze. I sure will, Będę, bracie. brother. Ah, come on, pussy. Chodź, kiciu. And believe me, you Kiedyś ci się to przyda. Ah, someday. Kiedyś. Wersja polska Studio Publishing. Tekst Marta Cewka. Czytał Maciej Motylski.